Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ang pauluan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Congratulations to us, Marie. Kamaudyanan na. Makapag-internship tan into no may alawas. Wan nga ron, Jenna. Kat iti saan nga agbayag, agturpos tamat laangan iti kolehyo. Kasla kaano lang iti first year college ta. Ita, umadanin ti pa nagturpos ta. Isong agadal ta pa yan na imbag. Iti kasta, maadaan ta iti napintas a masakbayan. Pudno day ta, friend. Kat apaman ang makaturpos ta, mangsapul ta adagos iti trabaho. Tapno alisto ta ang makaurnong para iti napintas ang masakbayan ta. Ay na, nagpintas ka batan, di ta suot mo nga uniforme, maray apog. Kas ka la maestra. Agyaman nak, Lola. Nalaing amin nga agdait iti uniform dyan na pili mi. Isa na pintas ti uniform ko. Ay na, excited ako iti pa nag-practice teaching ko. Nagan anos ka, iti panagadal mo apog. Iti saan nga agbayag, agturpos kan. Iso lalaingam ko ba? Kabayatan di pa nag-practice teaching mo. Wan, Lola. Agyaman akmat iti pa nang padakkel yu kanyak. Da kayo iti day di lolo. No awan kayo lang ata. Amang ano sa anak kon ang makaadal iti kolehyo. Kaputa na sapa akat nga rod ana ulila kadagiti dadakkel ko. Good morning, BFF. Kasamat kan ka, BFF. Ay na, kunak no maladaw ka na sumangpet. Gaputa itay inawagan ka. Madama pa lang ti pa nag-makeup mo. Si Kamat. Jakmat itulok amaladawak Isungarod anasapak anagring. Tapno may saganak pa'y tibalon ko. Kan, makapagurnusak mat itinasaya at Ay, friend, makita mo ka di dyan maestra nga agturong dito yung classroom na ayan ta? Di dyan man o. Wan, iso day ta ti cooperating teacher ta. Ay na, kasla mabainak samot nga agrit kan kwa na. Unay kamatan. Para laag good morning, mabain ka pa imat. Nalipatam samot tan, timbaga ti supervising instructor tayo, iti orientation, sakbay nga in-deploy data dito'y public school. Halakit din, di ka nagdumog dita, taama ka no makita na kapay ti cooperating teacher ta. Good morning, ma'am. Good morning, madam. Good morning, mat kada kayo, dear teachers. Welcome dito'y pagadalan. Agyaman kami, madam. Socorro Villarreal tinagan ko. Madam Socorro kunayo langan kanya. Pasensya kayo, no nalipatak tinagan nyo, Madam Socorro. Maragsakan kami unay ang makamam mo kada kayo. Kasta akmat, Madam Marie. Maragsakan akmat ang makaamam mo kada kayo kan Madam Jenna. Apaman amalpas ti flag ceremony, iamam mo kayo mat kadagiti learners tayo. Kan, mangangay tayo iti basit a programa dito'y classroom. Kas panang welcome me kada kayo. Good morning, class. Good morning, madam. Kaya't kung ngayam mo kada kayo dagiti kakadwa tayo ita dito'y classroom. Iso da Madam Marie kan Madam Jenna. Good morning, Madam Jenna. Madam Marie, nice meeting you. Good morning, Matt. Nice meeting you too. Da Madam Marie kan Madam Jenna. Ket iso dati agbalin a katulungak amang isuro kada kayo. Nukas jay nga ado dagiti school activity show iti regular class. Iso nga agsingsingpet kayo kumakanayon. One? Talaga ang naglaing kayong ag-gitara kan ag-piano. Ariel, Mark, bili baka talaga kada kayo adol. Oray si kamot, Andrea. Nalaing kamot nga agkanta. Pudnuti ko na ni Ariel, Andrea. Nalaing ka talaga ako manta. Isungarod abilib na giti kabarbaro at teachers tayo dito yung classroom. Gaputa naglalaing tayo kano may papaniti music.
Wen nga rod, Uray makon ko na visually impaired tayo. Kat adamot dagiti talento nga impaay ni Apo Diyos kada tayo. Saan laday ta? Nagasat tayo. Gaputa da na anos a maestra amang isursuro kada tayo. Ni Ma'am Sukuro. Nasingpet, kan man nakawat. Talaga, Ariel? Ha? Da kayo gayam iti asidagmi, madam. Wen, itay pa'y nga daak ditoy. Iso anang ko amin asaritaan nyo atalo. Mala, umay kayon. Mapan tayo ijay kantina. Tagumatang tayo iti meriendaan nyo. Ay na, nagalisto mo tanti pa naglabas ti oras. Malamgaya man. Madamdama lang, panag-aawi din. Wen nga rod, sapay mapantakan no iti universidad para iti research tayo. Sa bagay, alis to laang mo ti meeting tayo itay. Isasaan tayo unay amarabyan iti panagawid tayo. Madam Marie! Ah? Madam Jenna! Nalpas kon ti ipapaaramid yung activity. Sige laang, Andrea. Agsublikan iti tugaw mo. Urayan tayo laang amalpas da Ariel kan Mark. Da kamin to laangan ti umasidag kada kayo, tapno alaan mi dagiti outputs yo. Kumusta ngay mo? Ti umuna nga aldaw mo iti pagadalan, Maray. Nasisingpot ka di matlang dagiti estudyante yaw. Wan lola, talo a visually impaired dagiti learners may iti SPED Center. Nasisingpot namat, kastamot tan ti cooperating teacher mi. Nasayahat nga rod no kasta. Kat oray no nasingpot ti cooperating teacher yaw. Aramidin nyo kumalat na ti responsibilidad yaw. Iti kasta. Saan nga agsakit ti ulo na kada kayaw kani Jenna agayemaw. Wan lola, agsingsingpot kami akanayon ka ni Jenna. Kan may isa, di mi kayat nga agparikot ti cooperating teacher mi. Gapulang kada kami. Talaga na anons ni Madam Socorro. Iso pa iti mangkad kadwa kadagiti learners mi. Nukas di nga dagatangan da. Itulod na pa iday di paradaan. Iso nga inspirado mo't dagiti agbalin a teacher. Iti kasta, makatulong damat kadagiti learners with disability. Ariel Barok, tangay saan nakaanasukon ni Lolam Asaling, dito'y kapaylaang balay amaturog. Sa nabale, tadamat pagsukatam dito'y, kan amumatan ni Lolam asyak ti kaduam. Agyamanak, Madam Sukuro. Nakababain pa ikit din kada kayo. Gaputada kayo akanayon ti mga asikaso kanyak, no di nakmasukon ni Lola iji pagadalan. Ken, umanugot kayo pa'y, adito'y balayo ti pagturugak. Awan tinasken a pagpain ang Barok. Saan laang nga estudyante ti pangibilbil ang kada kayo kada Andrea kan Mark. No di kat imbilang kayon kaspudpud no nga anak ko. Nagasatak unay. Gaputada kayo atalo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga estudyante. Oray da kami mat, madam. Nagasat kami mat. Gaputa da kayo anaanos amang isursuro kada kami. Nang runa, no kasi amarigatan kami iti klase mi iti regular class. No saan aga po kada kayo? Nalabit, saan kami kumamat ang makasirrak iti pagadalan? Isong agyaman kami unay kada kayo, madam. Madam, mabalin ka diti agdamag may papanitibyak yo? Anya dayta, Ariel. Sige. Saan kayo ka diyan nakiasawa? Oh, Ay, sorry madam. Noon yala ditan ti damdamagak. okay laang, Ariel. Juan, kinapudno na. Adda asawa kini. Ngamin sukat na kami iti sabali. Ayan nga iti anak yo, madam. Pimusayan gapo iti aksidente. Na aksidente tinagluganan mi apas. At dadagiti pimusay, katkaraman ti anak ko. Day talagang tayak nakita ti bangkay na. Ha? Apay ngay. Nakapuutak laangan iti kaandak iti ospital. Pinapigsak ti pakinakam ko.
Tapno darasak nga agimbag. Kat sa pulat ti anak ko. Kunayo anatay ti anak yo, madam. Huwag. Inaramid ko ti amin a pamuspusan. Tapno masarakak ko matibangkay na. Ngamjak nasarakan. Aging gaan na ibusan akon iti kwarta. Kat nagsakitak pa yun. Kat ti asawa yo ngay, madam. Diyo ka din pakamukan kwa na? Saan? Gaputawan matlat bibiyang nakada kami. Ay, madam, pudno nga ta, api mo sa iti anak yaw. Hinaklon ko na kasta. Kat intalag kon iti Diyos ti amin. Ano pod numan anatay ti anak ko. Masapulak ko mati na kaitanaman na. Ngamno si bibiyag pa'y. Sapay kumatag sabat tumadlaang tidalan mi. Imbag, tanaka move on kayo idin, madam. Juan, intalag ko ti amin iti Diyos. Kat intuloy ko aragpatan ti kalikagum ko iti biyag. Ti agbalin a maestra. Kahit nabaligi kayo, madam. Kat daytoy abaligi. Ti anak ko ti inspirasyon ko. Nga uray diya ko nakita pa'y. No kasta, ije balay da Ma'am Socorro tinagturungam idi rabii, Ariel? Un Mark, saan na ka nasukon ni Lola? Gaputan na rabyan iti balay ti amo na. Isong ijayin balay ni Madam Sukuro tinagturugak. Sana all na lang. Ha? Kuma, maulit man ang tipan naturog tayo ijabalay da madam. Iti kasta, maramanan tayo manan dagiti agkakaimas aluto na. Ha? Kurak tumot nga minaday tamanen ti kayat mo, Andrea. Agpay sumot ngamin. Naimas ti panaglutluto ni Madam Sukuro. Sayang laeng. Gaputa saan anaadaan iti anak. Nga iso kuma ti as-asikaswan na ita. Saan abali Tadda tayo matatalo. Handa tayo laangan ti ibilang ng anak na. Adto yan ti merienda nga ipagatang mo, Jenna. Idisuklaan dito lamisaan. Thank you, Marie. Ay na. Oh, apay nga umis-isam ka. Anya ti is-isam, ma'am? Dagiti talo a learners tayo Nagmayat da nga minabuybuyan, kabayatan ti panag-iistoryada. May papan ka ni Madam Socorro ti saritaan da. Naturog ka no ngamin ni Ariel, ija balay da madam. Gaputa saan ka no anasukon ti lola na. Anya? Una yan ang nagsingpat ni madam. Talaga asaan laang nga estudyante ti pangibilbilangan na kadagiti learners tayo. No di kat kasla pa yan anak na. Ngam amom friend, nakuna ni Andrea nga awan kanugayam ti anak ni madam. Apay nga ta? Saan nga ta? Nakiasawa? Ay, tiyak amo nakababain mo't no agdamag taken kwa na maipapan iti personal life na. Ang mga naipaganan tupay at chismo sa tanga intern na. Jenna, Marie, inton bigat. Kuyugan nyo dagiti learners tayo ije regular class. Umadani nga minent exam da. Iso amasapul nga agatender da iti klase da. Okay, madam. Da kamin ti makaam mo kadagiti learners tayo inton bigat. Naimbaglaangan ta dadalaang iti maymay sa section. Iso asaan kami ang marigatan amang kadwa kadakwada. Talaga nga iti maymay sa section ti ayanda. Sipod nang rugida sumrak iti regular class. Iso na laang kanudad duma. Mas kayat dati agistay dito sped center. Nang runa numalpas ti klase da. Kanayon daklat ta sapsapulan. Ay na, nagasat dagiti learners tayo, madam. Gaputa nakaan-anos kayo nga sped teacher da. Kat pagyamanak mat, gaputa da kayo nga student teachers a katulungak. Iso asaan ak unay amarigata na mga assist kadakwada. Nang runa numadanon ti panag-exam.
Ato iti reviewer para iti madanin apa nag-exam. Ha? Talaga mat Kumpleto kay ti reviewer, Andrea. Oray no napaspas ti panag-lecture dagiti teachers tayo iti regular class. Naisurat mo latta dagiti importante a ma-review. Wen nga rod, sapay nagrigat ti agbrail, no nagalisto ti panag-lecture ti teacher tayo. Iso asaan ako nagsurat no daduma. San abale tadamat ni Andrea pagdawatan ta iti reviewer. Isong awan ti pagdanagan ta, Mark. Uy, abusado kayo Ha? No problem. Ti importante, makatulong ak kada kayo adwa. Sana bale, tano makasursuro tayong agaramat iti computer, saan tayon tun amarigatan nga ag-take note kadagiti discussions. Antoy ti allowance mo para ita-alawas, Maray, apaw. Agyaman nak lola. Nagado ngamin ti magastos ka dagiti requirements mi. Nagngina ti agpaprint iti portfolio. Talaga akas talaan, apaw. Agaanos ka, taumadan hindi pa nagturpos mo. Wan nga rod lola. Kat apaman ang makaturpusak, siyak tumatan ti mangyawat iti kwarta kada kayo. Agsarden kayon tumatan nga agtrabaho, tapno saan kayon amabannog. Ay, napigsa, akpay ngagtrabaho, huray bakit akon. Agurnong kakidi para iti bagay. Iti kasta, magatang mo dagiti ba nagakayat mo agatangan. Ariel, Andrea, Mark, rumuarak biit. Agsingsingpot kayo kuma dito'y classroom, ha? Sige, ma'am. No bilang tagluko-luko dagiti kakadwak. Ibagak adagos kada kayo. Grabe ka mat, Andrea. Nasingpat kami mat Apay kumangay nga aglukwak no bilang. Diyak lakit di kaya timaungtan kada kayo, madam. Malangarudan amok mat anasisingpot kayo. Awan da madam yu marikan madam yu adje na ita. Gaputaan da ka no inasikaso da iti universidad. Iso ada kayo pay lang ti mabati ditoy. Sana bale, taimbilin kayo mat kadagiti parents nga asidag ditoy classroom. Nagadumot ti pila ita dito ospital. Sapay umadanin ti pangaldaw. Sigurado nga ur-urayan dakon dagiti estudyante. Gaputa kayat dak akalanglang amangan. Ay, uray no narigat ti agbalin nga sped teacher, naragsakak lakta. Gaputan nasisingpot dagiti learners nga ikem ko. Kan uray no saan da makakita, nalakada makasursuro. Socorro! Alejandro? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y ng stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas naragsak dagiti aggayam at Jenna kan Marie gaputa umadanin ti panagpractice teaching da. Nadanon nga rod ti umunang aldaw a panagpractice teaching da. Kat maragsakan da anak ammo kan ni Madam Socorro at cooperating teacher da. Kastamot ten kadagiti talo a learners da. Ada Mark, Ariel, kan Andrea. Iti sa balya bangir, nagpakada ni Madam Socorro kadagiti talong estudyante. Tadalaeng papanad na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti masakbayo. Nagadumot din ita ti tao dito ospital. Sapay umadanin ti pangaldaw.
Sigurado nga urayan da kun dagiti estudyante. Socorro. Alejandro, Well, siya nga ron. Kumusta ka? nasaya ataklat tamad. Sige, mapanakon. Inton sa marunulaangan ngagpachikapak. Mabit lang. Agsarita ta ko mabit. Ibatan na ka, Alejandro. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Kan maysa, ang mga numakita na kapay ti asawam ang makisarsarita kanyak. Katanya pa'y ti makunan. Sige, panawan kan dito. Mga asim ko masokoro. Oray no italang. Ikan na kumay ti gundaway ang makisaritakan ka. Adala kayat kong ibaga. Nagbayag matan ni Madam Socorro iti napanan na. Sapay mabisina kon. Oray siya nga rod. Mabisinak matan. Amangan mat no nanganan ni madam itinapanan na. No kastaman bilang. Oh, di mangan tayo matan. Ibaga tayo langan kan ni madam analpas tayon. Amangan ngamin no adda pa'y napatag-anapanan na. Isu ang mabayag pa'y nga agsubli dito pagadalan. Sige, mangan tayo nga rodan. Ado day ti balon ko asidaan. Iso nga ikan kayo mat. Iti kasta, maramanan nyo mat tiluto ni mama. Ita, Alejandro. Anya tinas ka na pagsaritaan ta. Siguradom laeng anapatag day tabanag. Gaputa agur uray kanyak dagiti estudyantek ije pagadalan. Kayat ko takid daw iti pamakawan ken ka. Gapo iti nararamid ko idagdenden natapay kasagasawa. Amok, nalaos ti guram kanyak. Gaputan amati akadagos ka nagiti bagbaga na hindi mamakan papa. May papankan ka. Saan na aray ta? Idiin ka balay ko pa iti babae akayat na para kanyak. Imbes nga ilaban ko ti pamilya ta. Saan? Daita ka diti makagapo, akayat na ka makasarita. Tapnula ang ipalagip mo kanyak tinapalabas. Saan? Kayat ka makasarita. Gaputa kayat ko nga ibaga ang aging gaita. Si kapay laang ta ay ayatag. Nagpuskol ti rupam, Alejandro. Kalpasan a pinilim ti babaem, ngamda kami iti anak ta. Ita, ibagam asyak ti ayatam nga aging gaita. Ti kunam ket di, makunkonsensya ka, gapu iti naramid mo. No saan ka kumaanamati kadagiti pamadakas kanyak dagiti dadakkel mo. Nalabit asaan kami kumaapim manaw iti anak ta. Si bibiyag kumapay nga aking gaita. Napadasak kumapay tinagbalin nga inakan ko ano saan anatay. Managing bubukod ka, Alejandro. Managing bubukod ka. Ay, agyaman na. Kunaklakit din no maingkompletan iti may sa subject ta, Jenna. Kasanumat ngamin, nagadudag iti requirements tayo. Kalpasan na, saan ko pa'y analpas ti may sa portfolio requirement? Ay, ako nakngarod no sandan nga i-extend ti panagipasa iti requirements. Imbaglakit di taman nakaawat ti instructor tayo. Inikanda tayo pa iti 2 weeks a deadline. Tapno malpas tayo dagiti requirements. Agsakiton ti ulo, gapo ka dagiti requirements tayo. Danda ni Jackon mapagsusurot dagiti aramida, friend. Relax ka kadilaan. Basta lakit di aramidam adagos ti portfolio a requirements tayo. Malpas mon tumat lang adagos. Makaangas tanton itinalukay. Ti pagyamanan talangan, nang rugitan ngag practice teaching. Kat iti saan ngag bayang, aggraduar tan tumatan iti kolehyo. Adoy ti impaisagana yu amakan, Sir Alejandro. Sige manang saling. Idisuyulatan di talamisan. Mga anak to inton madamdama. Sige nga rod, sir. Sir,
Adda nadlaw ko kada kayaw. Anya da ita manang saling. Itay pa'y anak kaulimak kayo. Kan kasla adda na unag apang panunutan yaw. Apay, adda ka di parikot yaw iti trabaho. Awan parikot ko iti trabaho, manang. Adala na lagip ko. Hanggang di kay matanagan. Nasaya at aklat tayo ti trabaho kiti ospital. Andrea, Mark, apay nga ta, ngawan pa'y ni Madam Socorro. Nalpas tayo anangal daw, ngam saan pa asimang pat. Di ka kati agdanag, Ariel. Agsublin tumatlaang ni Madam. Si Mang Putsan ni ma'am. Mga konti arimpadak na nga umay dito yung classroom. Good afternoon, class. Good afternoon, Madam. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Kunami lakid din, no saan kayo nangagsuble? Pasensya kayo ang tanabayaganak itinapanak. Nagatidug nga mintipila iti ospital. Ospital tinapanan niyo, Madam? Ay, apay, adda ka di marikrik nayo? Awan, Andrea. Ita nga minti schedule ti regular check-up ko. Iso amasapo lang mapanak iti ospital. Ay, gayam, nangan kayo ka din. Wan madam, pasensya kayon no saan da kayon oray. Katita, nakasagana kami nga klase. Alagarod, agina na aklabit. Kalpasan na, tulungan kayo kadagiti activities yo. Iti kasta, at damat maipasa yung output iti regular class. Lola, mabalin ka di adito'y pala ang balay ang maturog ni Jenna. Masapol namin nga aramidon mi dagiti requirements mi. Iti kasta, malpasan adagos. Ay, katuan apog. Kaano ka di nga umay dito ni Jen? Ay, iti kasta, makaluto ak iti naimas asidaun tayaw. Inton rabi Lola. Siyak ko mati mapanidji balayda. Napanunot ko nga awan kadwayo ditoy. Iso nga imbagaklaangan nga iso ti umay ditoy. Ay na, no maipapaan iti panagiskwela yo kan ni Jenna ati makagapaw. Ayos laang mat kanyak no matuurog ka iti balayda. Kan maysa, awan mat ti parikot kanyak no agmay maysaak dito'y balay. Jakmat kaya tapanawan kayo latan dito'y Lola. Amangan nga minno kalaat nga adda kasapulan nyo. Iso ana saysaya at matlaeng no adda aklat ta kadwayo dito'y balay. Adak manan dito sigo na balay ni Socorro. Dito iti kanayon ko nga umayan. Tunggal sumarong karaken ko na iti. Iti agayan ayat kami pailang. No apay nga minadyak inlaban ti pamilyami. Naragsak kami kumaitang agdadan na akadwami ti anak mi. Agbabawi akman, naladawan ti amin. Sigurado adin akon ay ayatan ni Socorro. Gaputadakkel ti basol ko kenkwana. Ken gapumat lakanyak. Napukaw ti anak mi. Ariel, apok. Itay pa'y nga agbasbasa ka iti braille. Saan ka kadipay anabannog? Saan mat, Lola? Masapol ko ngamin nga ag-review. Exam mi ngamin inton bigat. Ay, naggagat ka talaga nga agiskwela, apok. Atiw mo pa'y dagiti makakita. Gaputasi ka, nagagat ka nga agadal. Hanggang dagiti daddo mga awan mo't diferensya na, ay isuda pa iti saan nga agkon-concentrate iti panagiskwela na. Talaga ngamin akayat ko ti makalpas iti panagadal ko, Lola. Kat no mapagasatan aktong agkolehiyo. Kayat kung tumo ti agbalin ang maestro, akas kan ni Madam Socorro, Lola. Siguro, nagasat ti agbalin nga anak ni Madam Socorro, nabilang. Sayang, gaputasaan anaadaan iti anak. Ha? Amuyo ka di, Lola. Nasingpot ni Madam Socorro.
tunggal maturugak ijay balayda. Kanayon nak nga si Kaswan. Panagrik nak nga rod, kat kasla iso ti inak. Ngam uray no saan apod-pod no nga inak. Ipatpatag kulat ta. Gaputan na singbat kada kami nga agkakaadalan. Kumusta ti ipapanyo iti universidad, Marie? Nakasari tayo kadi mo lang dagiti instructors, may papan ka dagiti requirements yo? Wan, madam. Nakasarita mi idan, kat in-extend mo ti panagpasam ikadagiti requirements. Ay, kasta talaga ti biyag ti estudyante. Nagasat kayo taaddan technology itapanawan. Ngamda kami idi, talaga amarigregatan kami. Bilibak nga rod iti determinasyon nyo kasi sped teacher, madam. Gaputa kadkaduan nyo pa dagiti learners yo tunggal break time kan lunch time. Kan saan la dayta? No saan amasukon ida dagiti parents da, paturugan nyo pa iji balay yo. Talaga ngamin nga bilang kon kas anak ko da Ariel, Andrea kan Mark. Gapu iti kasjay nga aramida. Mapunas ti iliw ko iti kakaisuna nga anak ko. Ha? Lukas ta? Adagayam anak yo, madam? Kunak na may sa kayo abak katabalasang. Ay, hanya mo tanday tayo malablabit ko. Pasensya kayo ako man, madam. Sorry, no nagbalinak mo tan at chismosa. Manang saling, nalpasyo ka din dagiti trabaho yun iti balay. Ay, win, sir. Agdalos kan agluto laang matitrabahwag. Gapot adamot ten dagiti dwapay ababaunan akadwak. Nasayat nga rod no kasta. Saan kayo unay ngagbannog? Tama nga no agsakit kayo. Apay kami na kayat yung pala tiyag trabaho kas babaunan. Rumbang ko mga aginana kayon. Ay, jak ngamin na irwam nga awan ti araramidag, sir. Isu nga uray no bakit akon. Kayat ko lata ti agtrabaho kas babaunan yaw. Kain, tapno adamayawat ko nga allowance ti apok. Sana balay, tanapigsa akpaymat. Kabaelak paymat, sir. Ngam no makarik na kayo ti bannog, agina na kayo manang. Di kayag danag, tadyak kisayan ti sweldo yo. Ungayam, mabalin ka di ako yung ganda kay di bodega. Adalang amin sa pulag jay. Sige, sir. Kuyugan kayo nga rod, ijay bodega. Yes, nalpas kunti exam ko itangal daw. Makainanak matlangan. Nasaya at matanalpas mo ti exam mo, Ariel. Saan pa ilang asyak tinangidictate iti exam mo? Gaputa ado nga minti inlepas ko nga accomplishment report. Ayos laang, madam. At damot ni Madam Jenna, anang ibasa kanya kadagti exam ko. Dimot Madam Marie, tinang pa-exam kada Mark kan Andrea. Anday ko. Apay ngagsakit matan ti ulo. Maulawak matan, Ariel. Tinasayaat. Agtugaw kayo pa lang, madam. Amangan ngamin numaut balance kayo, kat matumba kayo pa. Aginana kayo pa lang, madam. Sir, anya ka de, ti sapsapulan yaw. Taapay nga enlukat yo ti dakkel abaks, anak ka ikabilan dagiti kagawaan ti sigod nga asawa yaw. Kayat ko abiro ka na itiladawan mi ka ni Socorro, kan ti anak may manang. Anya? Ay, saan ka di nga agungat ti sigod akadenden na yaw, sir? Awan karbangan ng agungat, kaputa nagsina kamin. Kan may sa, nimat Socorro ti talagang asawak. So nga awan bibiyang ti sigod akadendenak, no bilang maamuan na asap sa pulak dagiti ladawan ti asawak kan ti anak mi. Anya ti kunam, Ariel? Maululaw kan agsakit ti ulo ni Madam Socorro? Un Madam Jenna, iso nga imbagakan ko na, nga aginanapay laeng. Madanaganak nga rod ita imbaga na, maululaw, kan agsakit ka no ti ulo na. Iso aday jay, imbaglakid din ata nakadugaw adagos, amangan no nakaturugan. Wan, Ariel,
Nakaturugan ni madam. Kabayatan di pa nagdumog na itilamisaan. Isabayan tayo pa'y laan. Matanaganak, madam. Amangan matnuad da sakit ni Madam Sukuro. Ngam di nalakayat nga ibaga kada tayo. Di ka agdanag. Amangan no nabanluglaang ni madam. Iso akas jay tirik nana. Baby, gustuhan. Hindi ka nang sangi. Pasensya ka na. Ngamnas ka na pumanautan ijay balay. Gaputasan na tamatan na paganano ni Papa. May dungparan di ba sa naglugalan mi? Madam Sukuro, agreeing kayo kuma. Madam! Nagtagtaga inapag. Ariel, sa dino ti ayandaan riyakan, Mark. Imunadan anagawid, madam. Nilangan Madam Marie kan Madam Jenna tinangitulod kadakwada ije paradaan. Kasta ka di. Urayan talaangan ni Lolam asaling amang sukon kan ka. Kalpasan na, agawid ak tumatan. Aday ta, Sir Alejandro. Naikabilan dito isa alas dagiti ladawan nyo kan ni Madam Sukuro. Kan di anak yaw. Agawid akmutin Tasuko nagpay ti apo ko, ijay pagadalan. Mabalin ka di? Dito'y ka palang balay maturog manang. At nagamin duty iti hospital inton rabi Tapno ada kadwa nagiti babaunan dito balay. Sige sir. No day tati kunayaw. Awagak nga rod ni Madam Sukuro. Tapno ibagak, asaan ko ang masukon ti apo ko. Ha? Estudyante ni Sukuro ti apo ko, manang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta seryetay o itaalawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para itradyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Madam Sukuro iti pan nakakita na ni Dr. Alejandro iti ospital. Kinid daw nga ron ni Dr. Alejandro nga agsarita da. Iti day tamat lagun daway, nalagip manan ni Madam Sukuro tinapasamak iti kakaisuna nga anak da. Iti may sangal daw, nagpatulong ni Dr. Alejandro kanina na saling ababaunan da, nga isimpada dagiti ladawan ni Madam Sukuro, kanti anak da iti salas ti balay da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo, di masakbayan. Aday ta, Sir Alejandro. Naikabilon dito'y salas dagiti ladawan nyo kan ni Madam Sukuro, kan ti anak yaw. Agawid akmeten, tasukunak pa'y ti apukok ijay pagadalan. Mabalin ka di, adito ka pala ang balay maturog, manang. Ada ngamin duty iti hospital inton rabi Tapno ada kadwa nagiti babaunan diti balay. Sige, sir. No kasta ti kunayaw. Awagak pa'y nga rod ni Madam Sukuro. Tapno ibagak asaan ko ang masukon ti apo ko. Ha? Estudyante ni Sukuro ti apo ko, manang? Sir. Sipod simrak ti apo ko iti sped center ni Madam Sukuro tinangisursuro kan kwa na. Kan uray no addan iti regular class, adalata ni Madam Sukuro, amang 111 kan kwa na.
No kasta. Iti Esped Center ti pangisursuruan ni Socorro. Wen, sir. Iso ti maestra dagiti visually impaired students iti public school nga ayan na. Ay, nagagat ni madam. Talaga a determinado iti trabaho na. Iso apagaayat met dagiti estudyante na. Gaputa maisuro na ida ana imbag. Apay ngay, madam. Awan mo ni Lola saling amang sukon kanyak. Nalipatan nan sa mutan ti oras ti panag-aawid dito'y pagadalan. Relax ka lang, Ariel. Ang mga nuumayan dito ni Lola. Ni mat Lolam asaling ti umawawag. Ha? Mabit lang tasong bata ka. Hello, Manang Saling. Hello, madam. Pasensya kayo no italaang nga ibagak ka na kayo. Ay saan ko pa'y laang ang masukon ni Ariel ita. Gapot ako na ngamin ti amok, aditoyak kanu pa'y laang balay da maturog. Adda kanu ngamin duty na ija ospital. Kasta ka di, Manang. O sige nga, Rod. Ijay paylaang balay ti pagturugan ni Ariel. Tanarigat mat no agmay may salatan ijay balayo. Ay, agyaman naklaunay, madam. Ay, nakababain pa yan kada kayo. Awan parikot, Manang. Maawatak. Gaputa adayukat nga ron ti balayo. Kan may sa awan mat kadwak ijay balay. Iso nga awan parikot nga oray maturog ijay ni Ariel. Nagimas ang tilutluto yu asidaan, Lola. Mabisinak matan. Talaga ang nagluto ak iti naimas asidaan, Maray apok. Nakababain mo't iti gayim mo no pasig anatang ti ipasangot akan kwa na. Saan ang napili ti sidaan ni Jenna, Lola? Kinapudno na. Pag-aayat na unay ti pakbot yu. No siya, kayat ko di prito a karne. Gapot taman mano kayo nga agluto iti karne. Iso akaadwom to ti mangan inton madamdama. Gaputa inton bigat. Lamas kan natang tumanan ti ilutok. Ha? Lola Inday, Marie, adakon. Ni, ada ni Jenna. Siya kon ti mangilukat iti daw, Lola. Ituloy yung latan ti agluto. O, adtuyan ti gatas mo, Ariel Barok. Inumam sakbay amaturog ka. Agyamanak, madam. Kumusta matan tirik nayo? Saan ka di anasakit ti ulo yo? Saan kayo ka din na maululaw? Medyo nasakit pa ilang ti ulo. Ngam ka ba ulak matan? Nagtumarak matan iti agas kalpasan ti pananganta. Madanagan nak ngamin itay kada kayo, madam. Kunak no matumba kayo iti nagtugawan nyo. Sapay di kay matulungan no bilang. Gaputasaan kayo kat nga rod makita. Madam, pasensya kayo lakuman no agdamagak kada kayo. Nangag ko ngamin itay, nga ibalbalikas yo ti maipapan iti anak yo. Adda ka di anak yo, madam? Juan Barok, adda anak ko. Iso na laang tapim mo sayan. Anya? Lalaki ti anak ko. No si bibiyag pa'y lakuma. Katawanam laang. Sayang, madam. Saan na narik na ti pamatagyo, kas ina? Kas kanyak? Saan kumat anarik na ti pamatag ti may nga ina? Gaputat ni maten lola ti kadkadwak ngaging iti panagdakkel ko. Ang mayos laang. Gaputan na singpat ni lola. Ken, adda kayo matapan na kainak, madam. Iswa sa anak unay analiday. Friend, nalpas kon ana edit si portfolio. Mabalin na nga i-print. Uray siyak BFF. Nalpas ko matan ngayon kabil dagiti daduma a pictures iti portfolio. Awanan parikot. Mabalin ta nga rodon ti agipasa inton bigat. Kalpasan ti klase tayo di SPED Center. Ay, makaturturog ako. Awanan ti parikot ta.
Isa mabalintan ti maturog, friend. Sige nga, Rod, friend. Maturog tan. Tamasa pa tapay nga agreeing inton bigan. Naisayang kat konti operasyon karagiti doa pasyente. Apay nga takas to'y tiritnak. Sa anak ang makaid na. Naalak ti cellphone number ni Socorro kanimanang saling. Kanamuak no sabino ti pagnanaadan na ita. Kasla kayat ko nga awakan. Makaamunitan. Padasak nga awagan ni Socorro. Kat sapay la kumatasong batan na ti awag ko. Sino nga tatiw mauawag kanyak? No muna takas tuwing oras pa iti panaturog. Sapay nagsakit manan ti ulok. Anay ko. Ikagumakasumbatan ti awag ko iti cellphone. Parang matulungan na kama pa ni ospital. Hello? Hello, Socorro. Apay akas na titimak mo. Akas lang marigrigatan ka. Anyat mapaspasamakan ka. Nagsakit ti ulok. Kasla dya akong kabalan ti sakit na. Anay ko! Magalay. Umayag dito pag nanadamit-damit lang. Ipan ka dito ospital nga ayan ko. Anya? Madam, apa yan? Anya mapaspasamak. Agsakit ka di man ng tiulo yo. Ariel Barok. Diyakon kabalan. Talaga sobrang ti sakit ti ulok. Kasano day to yun, madam? Kasapay dyak kabisado nga aramadon ti cellphone nyo. Madam, at dalugan na dimtang. Ang mga no isudaytan tinakasari tayo itay. Siyak langin di mang sabat kan kwa na, madam. Andrea, adda ka di reviewer mo iti Filipino kan English subject tayo? Nalipatak nga imbaga kan kay di kalman nga wanggayam ti reviewer ko. Iso adjak na review ti daddo maa lessons tayo. Adda Mark. Iso na lang ta saan anak ka braille. Adda iti recorder ko. Ipabulot ko langan kan ka. Iti kasta, makapag-review ka pa para iti exam tayo inton malam. Alaman nga Rod, katagyaman ka. Naimbagpay kan ka, tada recorder mo. Ngamsyak, uray cellphone, awan. Gaputawan pa'y kwarta dananang kantatang ko. Regalo day ta kanyak ni Papa Idi. Imbaglaangan taimpalubos dagiti teachers nga ag-record ka dagiti discussions. Gaputa saan tayo makita dagiti isursurat da iti blackboard. Man nakaawat dagiti teachers tayo iti regular class tayo. Iso nga okay laeng, no i-record dagiti lessons. Ngam masapul latang agdengeg tayo na imbag kadakwada. Ay na, Ariel Apok. Imbag ta nakita ka adagos dito ospital nga ayan ni Madam Socorro. Pasensya ka na, no itaakla ang anak ka umay. Lola, kumusta nga tan ni madam? Nakasari tayo ka din ti lalaki at timulong kan kwa na? Ay, saan pa'y nga rood? Madam ati panangasikaso ni Dr. Alejandro Cancwana. Ay, amang ano inton Madam Damalaang. Maamuan tayo ti sitwasyon na. Doktor Gayam ti maije balay ni madam. Kan kadwa na pa'y ti driver na. Iswa nakasurutak dito ospital. Anay, at daytan ni Dr. Alejandro. Umasidegan dito'y ayanta. Apay ka di akalat nga inawagan nak itay, Marie. Kas kala mapukpukaw. Gimatang kami laang mat kada Andrea kan Mark ti lunch tayo. Adanas kan amaamuan nyo. Ha? Anya day ta, madam? Wing nga agpaiso, madam. Ni Madam Socorro, adda ita iti ospital. Ha? Sigunda ita iti gayam na maestramot laang dito Anya? Apay kano? Anya tinapasamak? Kalaat ka mo ta nagsakit ti ulo na idirabi
Naimbag ata, day mawag kan kwa na. Iso na tulungan Dagos. Sapay ko mga rod, tagimbag adagos ni madam. Sir Alejandro, kumusta ni Madam Socorro? Nayakaran iti silid. Iso na lang ta nakaturog pa lang aging gaita. Wan gayam. Anyay tayong tinagan mo, Barok. Ariel tinagan ko, doktor. Apay akanayon nga agsakit ti ulo ni madam. Sir, kalaat mo tan, ti panagliday man ang tirupayo. Manang saling. Ariel, Barok. At danadagsa na sakit ni Socorro. Brain cancer. Stage 1. Dahita tingapunan no apay akanayon ngagsakit ti ulo na. Anya? Nasayat na nakariing kan Socorro. Kastaunay ti danag mi kanya Ariel. Tamarigatan kahit ti panagsakit ti ulo mi dirabi. Sa dino ti ayan ni Ariel. Imbatim ka di ngagmay say jay balay. Kasanuan na am ti cellphone number kan ti balay ko. Intuludon ti driver ko. Isoda ka ni Manang Saling. Nabayagan ngagtrabaho kanyak kas babaunan ni Manang Saling. Imbagana no sa dino ti pagnana Adam. Kan inalak matan kan kuha na ti number mo. Kayat ka makasarita. Apo ko nagayam di may sa visually impaired nga estudyante. Kayat kon ti agawin. Tiyak kayatan dito ospital. Pangaasim tayawin na kon, Alejandro. Sana mabalin. Urayan tapay ti ibaga ti doktor. Nasaysaya at noagyan kapay dito ospital. Iti kasta, maipaay amin na kasapulam. Kumusta nga ta ni Madam Socorro? Saan mo ka di pa'y nakita nag-online iti messenger na, Marie? Saan pa'y? Ang mga nood dapay lang, iti ospital. Dandan ni saan ang makakonsentrate dagiti learners tayo iti exam da. Nang runa ni Ariel. Wan nga rod, friend. Talaga napatag ni Madam kadakwada. Ngamno pa'y kasta. Inka gumaan dalat ta nga inlepas ti ag-exam. Kan, nakasarag pa'y ni Ariel. Uray no nala daw iti sumagmamano a minuto. Uray saan pa'y lang ang makastrat ni Madam Socorro. Aramidon talata dagiti responsibilidad ta, kas student teacher. Tapno awan to ti parikot no agsublin diti pagadalan. Ay, Apok, itapay ti panagsangit mo. Ay, husto ko man. Siyak ti madandanagan para kan ka. Lola, malidayanak lang amin. Malidayanak itinamwak. Isuman lang ayam. Apirmiti sakit ti ulo ni Madam Socorro. Tagayam. Ada na nagsinasakit na. Diyak kaya't mapukaw ni Madam. Lola. Apok, agtalag tayo iti Diyos. Agimbag tumatlaan ni Madam Socorro. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serya tayo ita alawas ang napauluhan. Estudyante. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan.
Iti napalabas, saan ang makaidna ni Dr. Alejandro. Gaputa kayat na nga awagan ni Madam Socorro. Inawagan na nga rod daytoy, kadditaan amuan na, apirmiti sakit ti ulo ni Madam Socorro. Napan nga rod daytoy adagos iti balay ni Madam Socorro. Katimpan na adagos iti ospital. Nagdesisyon nga rod ti doktor, nga apaman ang makaruwar iti ospital ni Madam Socorro, kat iawid na iti balay na. Tapno maasikaso na anaimbag. Papagayam, denggan ti tuloy te serya tayo itaalawas ang napauluhan. Estudyante. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Kuna ti doktor, ang mabalinan arumwar ni Socorro iti ospitalin ton bigat. Kayat ko adito balay ti pagnaadan na. Iti kasta, maasikaso anaimbag. Ay, nasayaat mo't no kasta, sir. Gaputawan mo't sa bali akadwa na ijebalay na. Kayat ko asulnitan na iti nagkurangak iti asawak manang. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno agimbag lang ni Socorro. Sayang. No si bibiyag kumati anak mi. Sigurado ang naragsak kumamat ita. Gaputa inutin ang mabukal ti pamilya mi. Oh. Apay akastamat ti panangkitam kanyak manang. Anda ka dinapatag ngay bagam? Kwa, sir. Ay, awan. Ay, awan ti ibagak. Ay, maragsakan ak unay para kada kayo kan ni Madam Socorro. Gapo ta inutan ang maurnos ti estado yung nga agasawa. Nadalo sa akon to'y silid ni Madam Socorro. Naikabil ko matan ti bedsheet iti kama na. Ay, kayat ko nga ibaga ti kinapudno. Maipapan iti anak daken ni Sir Alejandro. Iso nalaang tamamakak. Gaputa amangan no ipagarup da akinidnap ko ti anak da. Nga iso ni Ariel. Diyos ko, ikanak kuma itikirad amang ipudno iti amin. Nuan niya at talaga tinapasamak kan ni Ariel, idi maladaga pa'y laeng. Kano kasano, anaipan iti puder ko. Jenna, friend, nagalisto ti panaglabas ti aldawan niya. Kasla kaano lang idinangrugi ti internship ta dito SPED Center. Ita, umadanin amalpas ti panag-practice teaching ta. Talaga nagalisto, friend. Iso na lang, tadyak amon niya ti mariknak ita. Maragsa ka na, gapo ta umadanin ti panagturpos ta. Malidayanak mat, gapo iti kasasad ita ni Madam Socorro. Ay, adagayam na dagsan asakit ni Madam Socorro. Ngam saan la amadlaw. Takanayon mat anasaran tano kas di nga agkakadwa tayo. Sigun iti teacher anang substitute kan kwa na. Nabayag kanon amarikrik na di Madam ti kanayon a panagsakit ti ulo na. Isu na lang ta binaybayan na. Kan nakunanapay kano, ano bilang tamaadaan iti sakit? Saanan nga agpaagas? Gaputawan matan ti makagapo nga agpaagas pa'y. Ay, unay matgaya man ti sasaadan ni Madam Socorro. Iso siguro akas di ti trato na kadagiti estudyante na. Tapno mapunas laang tiliday amarikrik na na. Kastamot tan ti iliw na, itinagawanan nga anak na. Apay adito'y balahiyo tinangyagam kanyak Alejandro. At damot balay ko apag naudak. May mayat no dito'y kan balay ngagnaed. Iti kasta, masikaso ka anaimbag. Ken maipaay amin na kasapulan. Socorro. Amok. Ano ti basol ko ken ka? Kada kayo iti anak ta. Kayat ko tagsubli idi kada kayo. Iso na lang tapinangtaan dak na mamaken papa. Nga awan kano ti matawid ko kadagiti sanikuada no si Kati Pilyag.
Kaya't dahi nga agfaila iti annulment. Iti kasta. May kalay sakon ti babae akayat da para kanyak. Ngam jak imanugot iti day taabanag. Gaputa ay ayatan ka. Iso ang ngaramid day ti pamuspusan. Tapno agsinatalaang. Kat day tiyay. Nagden na kami kani Miranda. Ti babae akayat da nga ikalay sakuma. Sa dinong arod itan ti ayan ni Miranda. Adan di Amerika. Nabayagan na nagsina kami. Sapay kumatay kan nakiti gundaway. Tapno masulnitak na giti nagkurangakin ka kas asawa. Ikarik. Saan tan nga agsina Apolos, Socorro. Lola, mabalin ko ka di asarungkaran ni Madam Socorro, inton malpas ti klase. Ay katuan apok. Urayan naktung aron ije pagadalan yaw. Taag diretso tanto ije balay da Dr. Alejandro. Sige, Lola. Manula ang alawas asan ko anak kaduan ni Madam. Mailiwakon kan kuana. Ipakitak to kan kuana ti scores ko iti kalkalpas nga exam. Sigurado ang maragsakan dayjay. Gaputan na ipasak amin dagiti exam ko. Apok, sapay lakuma. Tainton dumtang ti aldaw. Di nakto ko magurguraan. Angam nuguraan nakman bilang. Sapay kuma tamapakawan nakto. Ha? Anya ti kayat yu asawan, Lola? Apay kumangay aguraan kayo. Awan mo ti amok abasol yu kanyak. Basta, apok. Pakawanan na kuma. Igapo tadakkel ti basol ko ken ka. Kastoy gayam ti agusar iti computer. Nagmayat. Al-alis to ti pa nag-take note kadag iti lessons tayo. Wen nga rod, kan mabalin tayo pa'y abasahan dagiti lessons tayo. Gaputaddan ti soft copy nga isisend dagiti teachers tayo iti regular class. Nasaya at mat, tanala kayo ang nasursuro ti ag-computer. Alis tuyo pa'y ang na-memorize ti panag-type iti keyboard. Nalaing kayo ngamin nga gisuro kan ni Madam Jenna. Madam Marie. Iso ang nasurutan mi adagos. Aday ta ka manan, Andrea. Pasablugan na kami manan. Pudno timbaga ni Andrea, madam. Nalaing kayo nga gisuro. Iso nga daad-dapay nga gagat kami nga giskwela. Tap nagbalin kamin tumat ang maestro kan maestra akas kada kayo. Kumusta kan, Ariel? Nasaya at mata na panunot mo ti simurot dito balay ni Alejandro. Makalawasan idinaudi akadwa kayo iti pagadalan. Nasaya taklat tamat, Madam. Imbagak kan ni Lola Saling. Asumuro takkan kuana, kalpasan ti klase. Gafuta kailiw kayon. Kan uray da Andrea kan Mark. Kanayon da kayo ako mustaan. Kailiw kumatan da Andrea kan Mark. Kailiw kun amangag ti panagkanta kan panagtukaryo iti gitara. Iso na lang. Taamangan no di akon makasubli iti panagisurok. Gaputad damatan sakit ko. Ha? Madam? Apa yan? Agsangit kamutan. Di naksangitan, Ariel. Gaputa sa anak pa'y matanatay. Madam? Agimbag kayo pa'y? Saan ka di? Maagasan pa ito sakit niyo? Juan Barok, ikagumaak paimbag. Katno bilang tamapasamak data. Agsubli ak tumanen iti pagadalan. Tapno adupay dagiti estudyante akas kada kayo ti maisurok nga agbasa. Kan agsurat iti braille. Isu adikan agliday, Ariel. Sir Alejandro, itay pay laaboy buyaan nyo da Madam Socorro kan Ariel.
Di yo ka di kayat ti umasidag ka dakwada. Madamdaman ton nga sit ka kidamanang. Talaga ka di nga si Dagdirik na dasokoro kan Ariel iti tunggal maysa. Ay, wen sir. Agtawon laeng idi itiliman ni Ariel. Idi pinadas ko nga enroll iti SPED Center. Kabarbarumet idi nga SPED teacher ni Madam Sukuro kadagiti visually impaired. Kat iso tinangisuro ken ni Ariel nga agbasa ken agsurat iti braille. Kastagayam. Wen, kat uray no addan iti regular class ni Ariel, kanayon latama pan iti SPED Center. Uray dagiti kaadalan na visually impaired. Kanayon dalatta iti ayan ni Madam Sukuro. Ure nung nasaam tinagdalanan na. Nagasat latta ti asawak. Gaputat darag ti estudyante na amang ipatpatag ken kuana. Maray, apog. Umadanin ti panagturpos mo iti kolehiyaw. Anya nga iti plano. Ag-review ak adagos, Lola. Kalpasan na, ag-take ak adagos iti board exam. Kan padasag ti ag-apply iti SPED Center. Nasaya at ano kasta. Sapay ko mga rod ta makapasa ka adagos, apog. Tapno stable tumuten at ti trabaho. Sapay ko mga rod, Lola. Kayat ko ti mangisuro iti pagadalan nga ayan mi itang ag-practice teaching. Kayat ko atulungan nagiti learners with special needs. Iti kasta, maaddaan damot iti napintas a masakbayan. Pantuyan nagiti agas at umarem, Socorro. Agyamanak iti panangas asikasum kanyak, Alejandro. Pasensya kan no nakadisturbo akon dito'y balay mo. Numabalin agsubli akkuman ijay balay. Masasaya at matlaang no dituyan ti pagnadam. Taawan mo't mga sikasukan ka ijay balay mo. Kan may sa awan parikot kanyak no asikaswan ka. Taagasawa tamad. Iso a responsibilidad ko ti mga sikasukan ka. Itatakasapulam ti tulong. Ay na, nag-sweet kayo matan kan ni Madam, Dok Alejandro. Naimbaglangan, tada kayo ang mga asikaso kan kuhana. Pakaragsakak ti mga sikasukan ni Madam mo, Ariel. Kayat kong amin nga ipariknakin kuhana tinalaos a panagayat ko kas asawa na. Sayang. No si bibiyagla ko mati anak mi. Maragragsakan ko maita. Sigurado ang naragsak ti anak yun, no sa dino man ti ayan na ita. Gaputan na urnos kayon kan ni Madam Sukuro. Itay pa'y laakit kitaan ka, Ariel. Umisisem ka. Anya ka diti is-isemam, apok. Da Madam Sukuro kan Sir Alejandro, Lola. May atanak lang amin. Gaputa permi ti panangasikaso ni Sir Kankuana. Talaga akasta ni Dr. Alejandro kadagiti pasyente na. Ay, nagro na itah kan ni Madam Sukuro. Gaputa asawa na kat nga raod. Lola, amuyo ka di? Panagriknak, no kadwak da Sir kan Madam. Kaslasyak ti anak da. Gaputa nasingpat daw na kanyak. Ay, no amom lako maapok. Sika talaga ti pudpudno nga anak da Sir Alejandro. Lola, adda ka di bagbagayo? Ay, awan, apok. Awan ti ibagbagak. Alakit din. Umay kan ijay seled ta maturugtan. Masapa kapay nga agreeng inton bigat. Ariel, damag ko kan ni Lola Saling. Anakarwaren ni Madam Sukuro ija ospital. Wen, Andrea. Kat agnanad itan, ije balay ti asawa na. Ay, kastagayam? Balay ti asawa na. No kasta, at dagayam asawa ni Madam? Wen nga rod.
Awan ngamin tinais-istoryana kada tayo. Adda asawa ni Madam Sukuro. May sa doktor. Ket isu ita ti mangas asikaso kan kuana. Kan adda pay anak da. Isu na laeng tanatayan. Ay, sayang. Ariel, mabalin ka diti sumarong ka rin balay da madam. Ijay tayo nga diretso. Apaman amalpas ti klase. Mabalin mat. Makigiddan kayo langan kada kami kan ni Lola intun malam. Tapno masarungkaran yumat ni Madam. Wan Madam Jenna, Madam Marie, mapan mi sarungkaran ni Madam Socorro inton malam. Ay, sayang. Gaputasaan kami ang makasurot. Kaya't mi mata na makita ni Madam Socorro. Ada nga minaskin nga aramidan mi iti universidad. Sana bali, Jenna. Mabalin mo ti sumarong karkan kwa na inton sumarunong aldaw. Kat kadwatan to man ang dagiti talo. Isong apaman amalpas ti klase yo, orayan nyo ni Lola Saling ha? Tapno kadwayon to amapan iji balay da madam. Wan Madam Marie, urayin min tulangan ni Lola Saling dito Sped Center. Sa dino ti papanam Alejandro, nakasukat ka man. Mapanakbid gumatang karag iti agas sa kasapulan. Agsubliak matla dagos. Kasta ka di. Agyaman unay iti panangas asikasum kanyak, Alejandro. Kat gapo iti dayta. Kayat ko nga ibagakan ka anapakawan kan. Kan nakasagana akon amang ipaay iti maikadwa agon daway. Tapno maurnos ti estado ta ka sa agasawa. Agpaiso ka di tinangag ko. Napakawan nakon. Saan nakon akagura? Saanan? Gaputan nakita kan nariknak ti panagbaliw mo. Iso anapakawan kan, Alejandro. Agyawanak, tainik kan nak iti maikadwa agon daway. Tapno makabawi akan ka. Kat ikarik, saan tan nga agsina Apolos. Kan di kan baybayan. Aramidak ti amin nakabalak, tapno agimbag ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serya tayo italawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Rigotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdesisyon ni Dr. Alejandro, ngagnaeden ni Madam Socorro iti puder na, kalpasan ang makaruar iti ospital. Awan nga rod tinaramida ni Madam Socorro, isong imanugot matlaeng. Iti sabali abangir, napanunot de Andrea kan Mark, apasyaran ni Madam Socorro, kalpasan ti klasida. Dagos da nga rod asimurot, iti panagawid, Danana Saling kan Ariel. Naragsakan nga rod dagiti estudyante, idi nakasarita damanen ti maestrada. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas na napauluhan. Estudyante. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Maragsakan ako unay. Gaputan nakita kayo manan, Andrea. Mark, imbaglakit din ta na panunot yu tinagpasyar dito'y balay. Maragsakan kami madam. Gaputan ang ngagmimanan titimak yo. Kailiw da kayo una yan. Kasla ka ano lang, hindi ba basit tayo pa'y? Nakaan-anos idi kada tayo ni Madam Socorro? Saan ka di? Andrea? Ariel? Win nga rod, Mark. Kanayon nakpay idi nga ubaan. Nukas di apas pasangitan nak ni Ariel. Anya paspasangitan nga ibagbaga mat Andrea. Luklukon ka lang mat idi Gaputa kaslaan si boses mo.
Ala, husto daytan. Amangan numapikon pa'y ni Andrea kat agsangit manen Ariel. Ala, agpaisaga na akin ni manang saling iti pangrabian tayo. Dito'y kayon amangan. Adto'y ti merienda yo akek, Andrea. Adamot ten Diyos nga inuman yo. Ay, agyaman kami, Lola Saling. Sige nga, Rod. Panawan kayo pa'y lang dito'y Tagluto ak iti pangrabyan tayo. Wen, Lola. Ay, nagdakkel ti nagbaliwan ni Madam Socorro. Nakapsutan ti panagsauna ita. Sana nakas iti sigod akanayon anaragsak. Wan nga rod, Mark. Kaasimat ni Madam. Sapay ko mga rod taagimbagan. Iti kasta, makasublin iti pagadalan. Ikararag tayo iti Diyos. Asapay ko taumatidog pa iti biyag ni Madam Socorro. Marie, friend, nabasam ka din ti chat iti GC tayo iti research? Saan pa'y friend? Anya day jay? Sigun iti group leader tayo, ada kanon schedule tayo iti final defense. Kompleto kanon dagiti research panelist tayo. Agpaiso? Ay na, kamaudyanan na. Makapag-final defense tayon, friend. Basit laangan, makagraduar tayon iti kolehiyo. When friend, nalpas matlangan dagiti rigat tayo kas estudyante. Uray nga minumalpas tayo nga ag-internship. Saan tayo lata makaturpos? No saan tayo makapag-final defense? Pudno na ita, friend. Ay na, saan sayang dagiti sakripisyo ni Lola? Kastamot ng dagiti dadakkel mo. Tapno maipayan datalaang itinapintas ang nasakbayan. Sige, Sir Alejandro. Isarak yun, ti kutsiyaw. Mapitlaang, kumusta ni Socorro manang saling? Saan ka rin asimakit ti ulo na? Ay, saan mo't, sir? Madama akasarsarita dagiti dua nga estudyante na ije uneg. Simurot da ngamin kada kami ken ni Ariel. Kayat da kano apasyaran ni Madam. Kasta ka di? Sige nga rod manang. Umay ko kitaan ida ije uneg. Sige, sir. Apag iso ti isasangpet yaw. Nakaluto kami metten iti pangrabyan tayaw. Aya banda kayon tulaengan no maidasaran dagiti makan ijay kusina. Kastagaya man tinapasamak ije classroom tayo. At agaya man maestraan nagsubstitute kanya. When Madam, ngam adamot da Madam Jenna, kan Madam Marie, iso dati kadgadwami. Oh, at nagayam na pintas kang nataer a bisita tayo, Socorro. Good evening, sir. Good evening, sir. Good evening. Alejandro, iso dagiti duap nga estudyante. Damar kan Andrea. Maragsakan na ka makaamamo ka na kayo, Mark. Andrea, nasayat mo na panunot yung apasyaran ni Madam yo. Iti kasta, at dalata makasarsarita na no kas nga daak iti ospital. Apa yan, Madam? Madam? Ang sakit manan ti ulo. Mabit lang, ayabak ti driver. Ipanda ka iti ospital. Hello, madam. Naimbag arabi iyo. Nakaawag kayo, mat? Ha? Adda iti ospital ni Madam Socorro? Apay, madam. Anya tinapasamak? Sige, madam. Ipakamok adagos ka ni Jenna ti may papan itinapasamak ka ni Madam Socorro. Ay, unay mo ito na. Apay, apok. Anya tinapasamak. Takas lamadandanagan ka. Imawag ti sigud ako operating teacher mi, Lola. Kalaat kano asimakit ti ulo ni Madam Socorro. Isungada kano ita iti ospital. Kat unconscious kano ita. Anya, ay kaasimot nga rod no kasta. Huwan nga rod, Lola. O sige, tawagak pa ni Jenna.
Ipakamok kan kwa na ti may papan iti kasasaad ni Madam Socorro. Sir Alejandro, kumusta ni Madam? Nakariing ka din? Saan pa'y barok? Aging gayta. Unconscious pa'y lang. Madanagan ako niti kasasad na. Anya ka diti ko na ti doktor iti sakit na, sir. Masapol ka no ang maopiraan a dagos. Sakbay ako maruti sakit na. Tano saan? Ang mga nusaanan ngagpaot ti biyag na. Ariel Barok. Agyaman ako na. Tanda ka mangipatpatag ka ni Socorro. Uray nabit pa iti panagamamuta. Nalaganan tiriknakin ka. Kasla ka din nami matlang ti anak mi. Tunggal makitkita ka. Uray siyak, sir. Nalagaan mo tiriknak kada kayo. Kasla kumpleto matan ti pamilyak. Gapo kada kayo kan ni Madam Socorro. Isu ang nagasatak. Gapo tanaam mo kayo kan ni Madam Socorro. Sir Alejandro. Apay ka di nga umawawag ka kanyak idirabi, Marie. Pasensya ka no saan ko ang nasungbatan ti awag mo. Nakaturugak nga minan. Inawagan nak ni Mrs. Marasigan idirabi. Kunanang ada kano ni Madam Socorro iji ospital. Kat unconscious kano paylaang aging gaita. Anya? Apaman amalpas ti klase ta. Mapantay di ospital nga yan ni Madam. Tapno makita tamot ti kasasaad na. Friend, ada dagiti daduma ako teachers ni Madam Socorro. Kasarsarita da di lalaki a doktor. Asino nga taday ta a doktor? Tinga ta asawa ni Madam? Nalabit aday ta ti asawa na friend. Naistorya kanyak ni Madam Idi, amay sa kano a doktor ti asawa na. Umasidagan kada ta ti doktor. Naimbag nga orasyo, babalasang. Kastamat kada kayo, doktor. Aywan gayam. Siyak ni Jenna. Kat daytoy matkaduhak, iso ni Marie. Da kami dagiti intern students iti pagadala na pagisursuruan ni Madam Socorro. Nadamag mi tinapasamak kan ko na. Iso ngay may kami adagos dito'y ospital. Agyaman nakiti pa ng sarong karyo ti asawak. Mabalin ka di, ako yung gandak ama pan iti chapel nga sidag diti ospital. Tulungan dak amang ikararang iti panangimbag ni Socorro. Sige sir, mapantayo nga rodan ijay chapel. Diyos ko, adak itali ti sangwanan nyo ngagpakpakasi. Sapay kumat na pagimbagan nyo ni Socorro. Napukawan ti kakaiso ng anak mi. Katjak kayat amapukaw ko pa iti asawak. Amok, ado tinagkuranga ka ni Socorro. Nagbalinak adakas nga asawa. Gaputa inununak ti kinabaknang nga ipatawid kanyak na iti dadakkel ko. Ket gapoy ti dayta. Nadadael ti pamilyak. No saan ko kumanga inapa ni Socorro iti dayti agundaway. Nalabit a saan apimanaw iti palay. No saan ako maanamati karag iti imbagbaga di mama nga adda sa bali a lalaki na. Saan da kumamat ang aksidente iti anak mi. Pangaasim Diyos ko, ikanak pa iti kundaway ang makadenak ti asawak. Ipayam kumapay iti atidog abiyag. Tapno adu pa iti matulungan na. Kat mangipaaypay iti inspirasyon kadag iti estudyante na. Sapay kuma, tapat ganyo ti kidaw ko, Diyos ko. Inton bigat ti malam kano amay sayang kat ti operasyon ka ni Madam Socorro. Sigunday ta ka ni Dr. Alejandro. Sapay ko mata na saya at pagbanagan ti operasyon na. Tapno aging bagmutan. Ampong friend, ada nadlaw ko itay kada Dr. Alejandro kan Ariel. Anya day ta, friend? Kaslag kakaingas da.
Nukit kita agida. Kas dala agama. Kinapudno na. Day tamo tinadlaw ko. Iso pirmi ti panang kita kadakwada itay adda tayo iti ospital. Malagip ko lakat nga rod idikad kadwa tayo pailaang ni Madam iti Sped Center. Pirmi ti panangasikaso na kadagiti learners tayo. Nang runa ka ni Ariel. No saan amasuko ni Lola Saling, paturugan na pa iti balay na. Iso asaan laang nga estudyante ti pangibilbilangan na ka ni Ariel. No di kat pudpud no nga anak. Mark, Ariel, naamuan nyo ka din dagiti grades yun? Wan, Andrea. Insurat itay ni Madam dagiti grades ko iti braille. Uray siya, naamuha akong dagiti grades ko. Nagngangatong agpaiso dagiti grades ko. Iso na lang, tamalid-lid na yanak. Malagip ko lang amin ni Ma'am Socorro. Kanayon na nga ibaga kada tayo, ngagagagat tayo akanayon iti panagadal tayo. Tapno agbali na napintas ti masakbayan tayo. Iso nga oray no awan ni Madam akad kadwa tayo ita. Itultuloy tayo latta ti agadal. Iti kasta, maragsakan inton makariing. Ket ipakita tayon to kankwana dagiti grades tayo. Ta sigurado ang maragsakan dayjay. No makita na napintas ti performance tayo iti pagadalan. Nakaawidan dagiti nang sarungkar kan ni Madam Socorro diti ospital, Sir Alejandro. Madam Damalaeng, agawid kami mutan kan ni Ariel ije balayaw. Manay Saling, saan ka di asikalaang tinang padakkel kan ni Ariel? Ha? Wen sir. Siya kung tinangay aywan kan ko ana, sipod basit pay. Kaya't yung asawan, saan ang naaywanan dagiti dadakkel na? Daapay, anda ka di napasama ka dakwada? Nagsina ka di dagiti dadakkel na? Ha? Apay ana saludsud yun ay ta, sir. Sung batam ko mati sa ludsud ko. Anya ka di tinapasamak ka dagiti dadakkel ni Ariel. Taapay nga impaay da kada kayo day ta responsibilidad. Nangag ko itay ti saritaan nyo kan ni Sir Alejandro, Lola. Oray no saan kayo ang makikita? Mariknak, nga dailimlimad yo. Anya ka di at talaga tinapasamak ka dagiti dadakkel ko. Taapay ada kayo laang tinakadkadwak, sipud ubingak. Kwapok. Saan pa'y amabalin amaamuam ita? Ha? Maamuan ti anya. Pangaasiyo kumamat Lola. Tasan kayong agilimod kanyak? San aga puta may sa akabulsak? Kat agilimod kayon kanyak? Iso pangaasiyo ka din Lola. Ibagayo kumano anyaman dayta. Sige, apok. Urayan ta ti panagaawid ni Dr. Alejandro dito balayda. Taibagakon kada kayo ti kinapudno. Maipapan iti kinataong. Lola, rumarak ita. Mapan kami agbantay iti ospital. Tawan mo't klase mi ka ni Jenna inton bigata Sabado kat nga rod. Ay, sige nga rod, apok. Alaam nga rod iti tinapay nga adda iti kusina. Iti kasta, saan ka amabisinan? Sige, Lola. Kan nakaluto ak gaya man iti pangrabyan nyo. Tapno saan kayo na marigatan. Nagyaman ak nga rod. Mala. Mapan kayo ni iti ospital. Kat agan-anat kayo, apok. Itataada kayon, Sir Alejandro. Mabalin kayo kadi akasarita kan ni Ariel. Sige manang. Ibagam no anyaman dayta. Nakasaga na kami adungeg. Sir Alejandro, Ariel, apok, pakawanen dakom no italaeng nga ipudnok kada kayo da ito'y. Maawatak no gumura kayo kanyak.
Sir Alejandro, kayat ko nga ibaga, asibibiyag ti anak yo ken ni Madam Socorro. Ket dayta nga anak yo, awan sa bale, nude ni Ariel. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige man ang saling. Ibagam no nyaman na ita. Nakasagana kami adumngeg ni Ariel. Sir Alejandro, Ariel apok. Pakawanen ko mano italaeng nga ipudnok kada kayo na ito'y. Maawatak no gumura kayo kanyak. Sir Alejandro, kayat ko nga ibaga, asibibiyag ti anak yo ken ni Madam Socorro. Kat dayta nga anak yo, awan sa bale, no din ni Ariel. Ha? Anya? Kasano ang napasamak na itamanang? Siguro na iti di mama. May sa ti anak mi kadagiti na iraman anatay iti pan naka-aksidente da idi ka ni Socorro. Saan, sir? Dumngeg kayo. Taisalaysay ko no anya tinapasamak iti daydi a panawen. Kano kasano, anaipan ni Ariel iti puder ko. Iti lugar me tinakapasamakan ti aksidente ti may sabos a nagluganan da Madam Socorro. Apag isumot ide a naggapuak ije simbaan. Ket kabayatan a magmagnaak nga agawid. Nakitak nga agkakaribuso dagiti tao. Idikwan, inyawat da kanyak ti maysa nga ubeng. Kunak ide no saanen nga agbyag. Gapo taado ti sugat na. Iso nga impan ko adagos iti ospital. Ket dita, nakitak a nakasurat iti lampin na tinagan na. Alejandro Villarreal Jr. Aniya. Apay nga rod adi kay nang ramid iti pamuspusan tapno sapulen na kami. Sinapsapol kayo, sir. Iso anangaramid ak iti pamuspusan. Tapno laeng makaumayak dito'y syudad. Aging nga adda nakaibaga kanyak. Nga adda makaamam mo kada kayo. Kat insuro na kanyak ti ospital a pagtrab-trabahuan nyo. Kat idinapaanak ija ospital. Ti inayo a doktor ti nakasaritak. Kat nakunana ayadayok ti ubeng. Gaputa di na kayat a mabukal ti pamilyayo kan ni Madam Socorro. Binayadan nak iti dakkel agatad. Tapno laeng yadayok ti anak yo. Oh. Tsaking pagarup ang maaramid kanyak ni Mama ti kastoy. Siyak pa'y amismo nga anak na. Ulit-ulit tagkid daw iti pamakawan kada kayo, sir. No maisublikla ko mati amin.
Jakla ko man inaw-awat ti kwarta nga imbayad kanyak, day di mamayo. Di ka mananakan manang. Saan ka akagura? Agyaman akpaiket di ken ka. Gapot na napadakkel mo na saya at ti anak mi kan ni Socorro. Apa man na makariing, ipakaamu tayo adagos ken kuha na ti may papaniti da ito'y. Sigurado ang maragsakan. Gapot na kamaudyanan na. Agdeden na kami matlangan asang pamilya. Anya ti kunam, Ariel? Si kati anak da Ma'am Socorro kan Dr. Alejandro? Un Mark. Uray siyak. Kasladyak pa ilang mamati ka dagay tinamuak. Ha? Isumot lagayam analag anterik na kan ni Madam Socorro. Kan kastauna ti panangas asikaso na kan ka. Tagayam, anak na ka. Naggasat ka matan, Ariel? Agasam, doktor kan teacher gayam dagiti dadakkel mo. Nagasatak ngagpaiso. Iso na lang. Tano kaano amwak ti pudpud no akinataok. Kas jemot tan tinapasamak kan ni mama. Aging gaita. Saan pa yan nakaring? Agtalag tayo lang kiniapo, Diyos. Agimbag tumot lang ni mamam. Kat no mapasamak na ita, agbalin tumatan anaragsak ti pamilyayo. Kunaktubay kat. Anak talaga ni Sir Alejandro ni Ariel. Gapot agkarupro pa dalauna, ay friend. Nagasat unay ni Ariel. Gaputa na singpot dagiti dadakkel na. Kan maragsakan akmat. Gaputaan mo nang ti kinapudno, maipapan iti kinatao na. Agbalin matlaangan anaragsak ti pamilya ni Madam Socorro. Sapay la ko mga rod, ta successful tinay sayangkat nga operasyon ken kuana. Maamuan tayon to, inton ibaga ni Doc Alejandro, friend. Dayjayan ni Papam, Ariel, apo. Nalpasan ti panagsarita da iti doktor ni Mamam. Paumayan diti ay anta. Un nga rod, Lola. Managsaling, Ariel anak. Kumusta, Papa? Anya tinagsaritaan nyo iti doktor anang opera kan ni Mama. Good news anak. Successful ti operation ni mamam. Ngam agtultuloy latta tiyo umay na diti ospital para iti check up na. Tanda pa lang iti rumbang nga maaramid tapno agtultuloy ti imbag na. Una, ket adda kami amang ikarkararag kan kuana, Papa. Mabalin ka din ti umasidag itan kan ni Mama, Papa. Wen, mayakaran ni mamam iti private room. Isang umay kayo. Mapantayon iti silid gayan na. Socorro, agyaman na nakariing kan. Alejandro, agyaman na akta si kada gusti nakita. Iti pa nagmulakat ko. Mama, Ay, apo. Inayadam laang ti panangarakop mo kan ni Mamam. Amaganoan niya pa iti mapasamak kan kuana. Ay, pasensya kan, Lola. Maragsakan lang amin. Gaputan nakariingan ni Mama. Mama, kunam kanyak, Ariel. Wen, Socorro, anak ta ni Ariel. Ilaw-lawag kuntukan ka ti amin, apaman ang maimbagan ka. Kas tagayam tinapasamak iti anak ta. Kalpasan ti pan naka-aksidente, midi. Wen, inikanday di mamay ti dakalagatad ni Manang Saling. Tapno mayadayo na lang ti anak ta. Kat ti pan naka-aksidente yo ti gapunan no apay ang nagbalin ang bulsak ni Ariel. No amok la ko maakas jay ti mapasamak. Jak la ko man imadayo akadwak ti anak ta. Di mon pabasulan ti bagim. Gaputa di mo mat nagayatan ti napasamak. Tinapatag ita, ang didin na tayon. Awanen makalapad iti panang bukal tamanan iti pamilyata.
Jenna, friend, congratulations to us. Nakaturpos tamot langan iti kolehyo. Kablawan kamot, friend. Agbalin tamot langan na maestra. Finally, nalpasan ti biyag takas estudyante. Anyaman na panubok dagiti mapadasan ta iti trabaho. Mamati akabailan ta no agtalag talakit di iti namarswa. Pudno day tagayam. Ay na, excited ak launa yan nga agtrabaho iti pagadalan nga yan ni Madam Socorro. Ijaya kon nga ag-apply. Apaman ang makapasaak iti board exam. Apog, itay pa'y akit kita umday ta cellphone mo. Kaslad ka makaid na. Itaminan arumor ti resulta ti board exam, Lola. Agner-nervyosak. Ang mga no sa anak ang makapasa. No bilang ta saan ka ang makapasa ita. Di padasam tumanan ti agboard exam Nanyangay ti amom no maswerte amton. Sige man langan. Kita akong ti resulta, Lola. Sapay kumarod ta makapasaak. Tapno makapagtrabaho akmatan. Agpaiso, Madam Gina? Madam Marie? Dito'y kayo ni Sped Center, amang isuro? Juan Andrea. Kanayon na kami na makadua dito eh. Yes! Manayunan manin dagiti teachers tayo. Naragragsak manin dito yung Sped Center. Gaputad da kayon dito madam. Isong agsingsingpot kayo akanayon, ha? Saan may akayat amadamag anagulo kayo iti klase nyo, iti regular class? Sige kayo. Saan da kayo natulungan kadag iti activities yo? Ay, wen madam, talagang agsingsingpot kami. Apaya si kati nagluto, Socorro. Adamat daman ang saling ang mga ramid iti dayta. Saan mat anatagsan at trabaho ti inaramid ko, Alejandro? Kan may sa, kayat ko laang apagserbihan ti anak ta. Iso abay anak laang ang mga ramid kadagiti banag asaan ko ang naaramid, idi kada kayo. Unmat ngamin, papa. Oray siyak. Kailiw kumatan ti panaglutluto ni mama. Talaga, Ariel, anak ko. Makitam, Alejandro. Ayunan nak ti anak ta. Iso abay anak kadila ang apagsirbyan kayo. Alejandro, sigurado akon iti planok. Agsubli akon amang isuro inton umaya pa nagsasarak. Total, nakarecover akmatan iti operation ko. Ala, si kamalangan ti makamo. Amok ang naragsak ka iti trabaho. Iso ano anyaman ti makaparagsakan ka, suportaran ka. Agyaman ako unay iti suportam. Awanan ti sapulak pa'y ita. Naragsak akoon gaputa kumpleton ti pamilyata. Oresyak, nakaragragsak unay. Katagyaman kaputay ni kanak iti gundaway. Tapno masulnitak dagiti nagkurangak kada kayo iti anak ta. Ipatpatig kayo unay nga ginak. Welcome back, Madam Socorro. Maragsakan kami unay. Gaputa nagsubli kayon dito yung Sped Center. Maragsakan akmet ang makakita kada kayo, Ma'am Jenna, Ma'am Marie. Ni Madam Mat, kasla sa anak ana iruam iti ma'am nga awag yo kanya. Rumbang laeng amam tiyawag ko kada kayo. Gaputapada kayo matan a maestra. Kasla kaano laeng idi agprak-practice teaching kayo. Ita, natungpal yon ti arapapyo. Gaputa nagagat kayo idi estudyante kayo pa ilang. Ken kinabailan nyo dagiti panubok iti panagadalyo. Mama, papa, itata senior high school akon. Kaya't kulat ako mga agadal iti pangisursuruan nyo, mama. Total, mayat mo ti panangisuro dagiti mama estrejay. Si kalata ti makaammo, Ariel, anak. Noan niya ti ammo mapagsayaatan. Adda kami latta dito'y kin ni papam amang suportakan ka.
Wen, husto ti ko na ni mamami ho. Si susuporta kami ti amin na pagayatam. Nulakit di ta makatulong ken ka para tinapintas sa masakbayam. Lola, nagsweldo akon itaabulan. Alaan nyo dahi ti akwarta. Tapno adamot iduldulin nyo. Hagyaman ako, nay, apog. Saan kamot nga obligado ang mangyawat kanya kiti kwarta? Agurnong kakitday. Tapno maituloy ti arapaap mo nga agmasteral. Sa bali la tamot ti urnong ko, Lola. Inlasin ko at talaga dahi ta akwarta para kada kayo. Tapno adda paggatang yo kadagiti masapsapul yo. Iso nga alain nyo daytan, Lola. Congratulations, Mama! Agasam, na-awardan kayo iti outstanding teacher. Proud ako na kada kayo, Mama. Agyaman na, Ariel, iho. Jak ninamnama da ito yung award ko. Deserve mo lang ang award. Gaputa makita at talaga ti determinasyon mo iti trabaho. Ken, gapo iti dayta determinasyon nyo. Adun dagiti na paggraduaryo a visually impaired. Iso nga into nagkolehiyo Manghalak tumat iti kurso nga special needs education. Tapno makatulong akmat kadagiti estudyante apadak, asaan ang makakita. Da kayo ti inspirasyon ko. Tapno matungpal ko daytang arapaap ko, Mama, Papa. Ala, kat adda kabilatan ito'y para kan ka, anak ko. Nagsaya atan ti arapaap mo, iho. Suportaran na ka iti dayta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Estudyante. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada. Mary Ann Nalica, Mary Jane Castro, Teresa Calay, Virgie Paclay, Emily Calica, Roger Ramirez, Jonah Ributaso, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat parit radyo ni Dea Yap. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Aramid Kapitulo 20, versikulo 35. Nagasgas sa timangtet ngem ti umawat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. At dagtok-tok-tok bakat. Manang Galia, Manong Martin, anda kayo kadi, umayak man. Nimot muna ti agtok-tok-tok bakat. Ungarod lakay, mabit na ang tenaklukatan ti rito. Naimbag nga hagsapa, Manang. Kastamot ken ka ading. Ala, sumrag ka pa yan. Agyaman ak, Manang. Wen gayam. Isublik na ito'y bigao yung binulod ko. Kan, umutang ako maitili magasot yo. Pagbayad ti anak ko iti pagkadalan, tani. Awan pa ngamin makukwartami ita. Kasta ka di. Ala, mabit lang nga ro, dading. Manang Maring, nagdadakkel dagita pechay arap-raputan nyo Sapay nagadong. Ay na, wen, Dalia. Kakaiso na nga adamanen na apit ko nga ilako. Tapno adda igatang iti masapsapul iti balay. Wen amanang, ngamda kami, maasya na kinilakay ko. Diyak ngamin matulungan, takanayon nakmat ije pagadalan, tagisursuro aklaka nga rod. Sabado kan Dominggulat kaadak ije balay. Ay tanyangay nga rod. Maawatan namot siguro tamaistra kakot nga rod. Wen manang, ngam no maminsan,
Ibaga na sakit ti sikat na. Ngam anusan na lata ti agtrabaho, takasapulan mo nga rod. Kasta aya. Di mo man lakit di imbagbaga kanyak. Mabalin kumot abaunan tay barok at tumulong. Nga uray sagpaminsan laeng. Ay na, kababain mo't amanang. Agtrab-trabaho iti opisina. Ibaon nyo laang nga agbagkat. Ay naading, manipod ubing, binagbaga akon, asaan arumbang nga agpili iti aramidan na. Tapno inton dumakkel, saan ton nga agbalin amanag tagibasit. Ay kat nasaya at ano kasta, manang. Ni matatamarting ti masabat ko. Nakabakla iti nakasako. Anya nga tati karga na dayta. Ha? Naimbang nga oras yo, Tata Martin. Papanan nyo kadi. Kanyan niya day tawit yo. Abono, barok. Ipan kuman ije garden, tapang abono kiti mulak apitchay. Kasta kadi, Tata Martin? Uwan barok, si Kangay, papanam. Mapanak man makibasketball. Kakaisunang awan klase may ita. Ading, adda ka din ni Jong. Ne, apay ka di nga adda ka manang. Nakaumay ka mo't. Kuang amin, nilakay ko. Nasakit ka naman ng tisikat na. Iso asaan ang makabagkat. Numabalin ko ma. Ayabak ni Jong tagpatulong kami amang bagkat na nabatbati nga abuno ijay balay. Taipan mi ijay garden. Ay, kwa. Manang dalya. Diya kaming pagbagbagkatan ti anak ko kat. Sa maysa, awan matla ita dito'y balay. Ada na pananda ka dagiti gagayom na. Kasta ka di. Alangarad ating. Pasensya ka na. Kunak ngamin numabalin tagpatulong. Wan manang. Mangkita kayo latan iti sa bali a pagpatulungan yo. Sige nga rod ating, mapanak pa'y. Sana para bagkatlaang ti anak ko anya. Sapay abono. Ay, unay kit din dagita nga gasawa. No apay nga minta saan daan na paraboran iti anak. Kaasi damag. Kasta ti kunan ni mo anakan ka, Dalya? Wan manang. Iso nga idikas ti timbagana, pimanawa ka dagos. Ay, no apay ngamin, anapan ka pay laijay. Kat adamot mabalin mo nga asit gan asabali. Adamot di anak ko. Kuang amin manang. Iso nga iji tinapanak. Tawan unay ter aramidon di anak ni Mona. Ala, inton maminsan, dito'y kalatan nga umay agpatulong. Ay na, agyaman no kasta, manang maring. Naimbagang sapa, Manong Martin. Ada ka din ni Manang Dalya. Ay, umunag ka ading. Tay nakayaban. Madama ngamin nga agchechek iti exam dagiti ubing. Di nanalpas idi rabi eh. Tanabambanog ngamin. Kasano? Kasangsangpot na. Naglaba adagos. Ay na, talaga ang nagagat ni Manang Dalya. Simple laang to'y balay da Manang Dalya. Ngam nagpintas mat. Nalawa ba sito'y salas. Sa bali ti kusina, kan agsinumbang ti ayan ti banyo kan si Arda. Sa adda talo ababasit a kwarto na. Ngam na makalpas ti anak ko iti panagadal na. Saan la akas to iti kayat ko pagbalinan to ti balay may. Kayat kumot atay dakdakkel kan nalawa pay. Sa gumatang kaming tumatan iti kotse. Ne, Mona, nasapa ka mo at ading. Wan manang, ta agpatulong ako ma. Umayak ko mabumulol iti 7,500 mo. Kasapulan ti anak ko, iti pagadalan da. Martin, Dalya, nakaumayak. Tayawis ko tiyo umayo ijay balay inton Domingo, kalpasan ti misa. Agdiretso kayon to ijay balay, tasimmangpet ngamin manipod ijay abroad tay buridak akabsat mi. Kat silibraran na ti kasangay na.
Ay, katuan amanang. Kan tikid daw nagayam, da kayo kumakano ti agluto kadag iti maisagana. Day talaga yan manang. Ay katuna. Tapno masabalyan man matbiit ti trabaho. Inaldaw ngamin agar din. Ay kat nagpapadaan tayon Ang pagyamanan tayo. Taiso ti pagtataudan ti pagbibiyagan tayo. Wan matkit di manang. Wan, umay kamin to. Tapno kumustaan mi mamut ni ading Mila. Mano atawanan asaan anagaw-awid dito'y pagilian tayo. Mona, anyangay, kumusta ni Jong? Dandanin agraduar saan ka di? Ay na, doa pa'y atawan ti palabsan. Kaslakas jayan dandan ay agradwaran. Kamaw dyanan na. Matungpal matlangan ti arapaap ko. Ama padakkel ko ti balay may. Aya, ay nasaya at ano kasta? Ay, syempre matamanang. Engineer ton ti anak ko naman. Kan saan laang aday ta. Gumatang kamin tupay iti brand new ako tsay. Alangan mo't amagmag na kami akanayon. No adda papanan may. Ala, sapay la ko mga rod, tamatungpal day tangara paap mo. Ni mo na mati masabat ko. Naggapan na nga ta. Ay, Mona, naggapwam ka de? Ako Di taman ili. Napan ko in cash out in pauit di kasinsin ko nga aday di Canada. Ay, kasta aya. Sige, labsan ka pa'y nga rod. Sige, manang. Adamat gayam ipatpatulod tay kasinsin na nag-abroad. Ngam apay, adi naman lamalagip abayadan dagiti nakautangan na. Mama, ikandak iti kwarta. Agsingsingiran ti landlady mi. Katawan maitad ko. Kanayunan niyo ko ma. Tawan usar ka sumurot kadag iti kaklasik inton field trip mi. Anya, naibus mo dya intad ko kan ka, idi napalabas sa bulan? Amuyo matan mama. Nagado ti pakasapulak iti kwarta. O sige, inak to manen agbulod. Ngam, para lang iti pagbayad mo iti boarding house mo No para iti ibagbagam a field trip. Ay, oray, di ka pala sumursuro. Anya, saan na mabalin mama? Nakababain mat kadag iti kaadalak. No sa anak asumurot. Isu apa nga siyo mama. Mangiremedyo kayo kuma. Ni matmanang maring ti malabsak arumwar di ta balayda. Papanan na nga taya. Manang maring. Adan sakit papanam Ay kwa, di talaang matayan dadalya. Kasta aya. Apag iso. Ijay mo ti papanak ita. Kasta? Ay, wingayam. Nadamag mo ka din? Ti anya, manang. Ay, nakakaasi dadalya nga agasawa. Dakkel ti lugi da iti panagmulmula da iti nateng. Napisti ngamin dagiti imula da. Isong agparparikot da ita no pangalaan da iti gastusan da. Tadakkel met ti gatad anapukaw da. Anya? Sapay iso kumati gagarak ita manang. Taynak kumamanin bumulod iti kwartada. Kasapulan launa iti anak ko. Ay, kasta aya. No pa'y kasta? Ay mapantalat ta, ijaayan da. Padasem ti umutang, bareng adalat ta ti maipautang da. Ay, kwa? Saanan? Sige manang. Adagayang pa nakasabali. Inton maminsan tulaangan. Sana bali kakaruba tayo laang mat. Kun asidag di ta balay da. Nalakalaang amapan ko sa rungkaran ng kayat ko. O sige. Da. Ay, na yan ni Mona. Di na pa'y amo ti makipag-Greek na iti kaaruba na. Dalya, kita ni Mona. Nakatakdar iti ruwar ti grocerya kat nakabit-bit iti bag. Kan nagadoan naka-plastic bag. Wan ngagpaiso.
Sapay nagdadakkel a plastic bag. Kaslamat adda ulayan na. Ni, dayjay. Adda kasarsarita na iti cellphone. Ala, darasan ko mati umay, tani, nagadutingan ko. Diyak mo't maawit amin na gito. Anya nga tano asid ganta manang. Darasan ka sige. na nakmal. Oh, Mona. Nagadun sa taawit mo Maala, tatulungan da kan ang mga wit kadagita. Uy, nagaduti awit ko. Kasangay ngamin ni Jong inton Sabado. Kat nagado dagiti inawis na abarkada na. Kastamot tan dagiti kaadalan na. Iso nga inmayak nagmarket. Ay, kasta. Ala, tulungan da kan. Ne, nagdadagsan dagita imot mo. Ay, saanon, saanon. Urayik lang ti anak ko. Taison ti mang tulong kanya. Kasi madaan ti dalya kan Uncle Martin yan, hanang. Ne, apay anak ko nam ti kasta, anak. Kawan tatunggalag ka sa pulan ni Auntie Mona. Kanayon na idang asit gan. Ngam ita tamarigregatan da. Gapoy tinapasama ka dagiti mula da anateng. Di namat idaan mo nga asit gan. Wano malagip. Ay, wun. Talaga nagasat damot no may papan iti panaggarden. Ken maestramat ni Dalia. Iso ano may papan iti kwarta. Adumot ti kwartada. Ken maysa, awan anak da paggastusan da. Hangem, nagadumot dagiti natultulungan da. Wen nga rod nanang. So na lang. Tagong gundawayan mo't idadagiti tultulungan da. May saditan da nga Auntie Mona. Ay, day tangarod mat tinasakit, anak ko. Hanggang, sapay ko tamakapagpanunot da. Kat itatakas day ti kasasaad da Dalia kan Martin, sapay lakuma tatumulong mat ni Mona. Kat noan yaman ti maitulong ta, ay tulungan ta mat ida, anak ko. Manang Maring, dumagas kayong tukan ni Ambo ije balay intong Domingo, kalpasan ti misa. Tagkakape kan agparte tayo man iti native a manok. Kas panagyaman tayo, gaputa nakabawi kami matlangan. Manipud pan nakalugi mi iti panaggarden mi. Ay, nasaya at mutno kasta, ading. Un manang, kat dakkel unay apagyamanan mi kada kayo. Ngamin, natulungan da kami. Asino nga iti agtitinulong, no saan ada tayo matlaang nga kakaaruba. Ay, wen gayam, nadamagyo ka di ti may papan iti anak ni Mona. Apay ni Jong, manang. Dandanin samot ten aggraduar iti kinainhinyero. Ay, day tangarot ti dakkel aparikot ita ni Mona. Tanakik out iti universidad apagad-adalan na. Naisungsong iti barkada. Sakit nailumlum dapay iti utang. Ay, kasi nga rod ni mo na ita, manang. Kunak no aggraduar di anak na. Ngam saan matgayam? Oh, Mona, nakaumay ka mat. Manang Maring, nakaumayak. Tada ngamin parikot ko. Kat madagdag sinanak. Nakik-out ni Jong iti pagadalan da. Kat ti parikot ko ita, dagiti inted ko apagbayad na ko maiti pagadalan. Kan iti boarding house na. Kat saan na matgayam nga imbay-bayad. Sapay awan pangalaak itan iti pagbayad ko kadagiti na urno nga inututang ko. Dadalyakan, Martin. Di mo ka di malagip ida? Saan ka di atunggal agkasapulan ka kat umasidag ka kadakwada? Manang Maring. Gapo ka di tawananda kat di mo malagip ida? Amom, kadagiti panawan nga agkasapulan da iti tulong. Adda ka di malagip mo nga ura iti naminsan kat tinulungam ida? Kuha. Iso ajak itan makaasidag kadakwada. Gapot mabainak unay. Gapot ati ammo kat domtang to ti panawon a sumaya ato matibiyag ko. Kat jak to umasidag iti pada ka tao. Ipagarob ko akabaulak ngam saan mo't gayam.
Nasaya at met ta nakaamiris ka mo na. Isungay dun maminsan, saan la kuma at agdamati intay panunutan. Ngamin, adu ti di tay pay ammo ang mapasamak iti masakbayan. Kas kumay ti dayta. Ti ammom kat kabailam, kandimon kasapulan ti padam a tao. Angem ita, masapul mo matlagayam ida. Uwan nga rod, Manang Maring. Isu nga ita, mababaina kadama ng dalya kan Manong Martin akaaruba. No managtulong ka, kat di na kanto malagip ti tinulungam, tinto na marswa ti mangsubatkan ka. Ngarod, di tay kumamauma nga agaramid iti kinaimbag iti pada tayo at tao, ta bendisyon ti supapak na. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.